Mojoj misli na tebe nežnoj i smernoj ne znam uzroka ni časa začetka. Ona je kao zaručnički prsten na ruci vernoj kružna, nema ni kraja ni početka. U mom srcu svemoćna je ova misao, ona zbilje pretvara u čarolije, svemu što biva daje draži smisao, zbog nje moj osmeh sine suza se prolije. Zbog nje moje oči bivaju lepšim, snovi boljima, na moj život blago pada odsjaj njen, kao po umornim putima i poljima mirisna večernja sen.